wo der Himmel is weißblau, wo's an jedem gfallt wie e Sau. Da, wo ma no Habitäre sagt zu de Leit. Zwischen Allgäu und Bayerischem Wald, mei Hoamat schaut aus wie gmolt. Im Biergarten bei em schöne Weißbier und e Brotzeit. Wo's auf uns neidisch san auf der Welt, wo ma Märchenschlösser histellt. Auf em schönsten Fleckerl der Erden bin i dahoam. Wo ma den Leitspruch haben „Mir san mir“, noch em Reinheitsgebot braut das Bier. Im Bayernland geboren, da bin i dahoam. Da bin i dahoam. Ja, im Freistaat Bayern, da bin i dahoam. Wie schaut's denn aus? Hättst Lust auf e kleines Spiel? Auf e Runden Schupferhupfer, wie früher. Hast du dein Glücksstein in der Hosentasche? Hä? Schupferhupfer aus dem Haus. Mei, schau, Kino, das alte Butschamperl is auch noch oben. Ja, freilich. Aber pass auf, gell? Boah. Boah, das wollt ihr nicht sehen, gell? Das ist nicht schön. Na, jetzt komm her. Also, aber nochmal. Geht's noch, oder? Also. Schupferhupfer, Einlupfer, wer das schafft, da nei zum Tupfer, is e Held fürs ganze Leben, darf der Lies e Bussel geben. Weißt du noch, wer die Lies war? Frau Pfiffer, heit geht's um Kommando, heit geht's um Bier. Ja, du hast ja versprochen. Ah, der Gummi ist vorbei. Bayern, des sammer mir. Jawohl! Bayern, des sammer mir. Jawohl! Bayern, des sammer mir. Bayern, jawohl, des sammer mir. Bayern, des sammer mir. Mir sammer mir, des sammer mir. Bayern, des sammer mir. Bayern und des bayerische Bier. Bayern und des Reinheitsgebot. Des is unser flüssiges Brot. Wie mir neigehst, kommst du da nicht auf irgendwelche Gedanken? Ja, doch schon, aber das sag ich lieber nicht. Unsittliche Gedanken. Oh, Xander, du bist ein Hallodri. Sind das solche Gedanken wie: Tritt ein, bring Glück herein? Das sind eher so Gedanken wie: Betreten der Baustelle auf eigene Gefahr. Und wenn ich dich jetzt so anschauen darf, wie ich dich grad anschau, darfst du dann was spüren? Ja, ich glaub, ich spür schon was. Dann leg ich mein Käpplein auf die Seite, fangt dann das Eis zum Schmelzen an. Und wenn ich da jetzt ganz tief in die Augen reischau und sag: Xander, gib mir ein Busserl, was spürst du dann? Muss ich das jetzt wirklich sagen? Ja, freilich, Xander! Lass deine Gefühle freien Lauf! Gib mir mein Bussel! Gesteh mir deine wahren Gefühle! Tritt hinein in die Traumlandschaft eines jeden Burschen und horch ganz genau hin, wie mein Herzerl für dich schlagt. Und was hörst? Zick, zack. Ach, geh, das ist doch bloß mein kleiner Bub. Bayern, des sammer mir. Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des sammer mir. Bayern und des bayerische Bier. Bayern und des Reinheitsgebot. Des is unser flüssiges Brot. Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des sammer mir. Ich bin und bleib halt eine graue Maus. Und irgendwann stirbt als alte, graue Jungfer. Und dann legen's mich in en grauen Sarg unter ledige, graue Mais. Dann buddeln's mich ein in ein einsam, graues Grab. Und auf dem grauen Grabstein steht dann: Sie war bleed zum Busseln. Und deswegen in Originalverpackung ungeöffnet. Ich geh jetzt heim, mir verschieben des auf nächste Woch. Was? Geh, e ganze Woch warten? Du, unser letzter Kuschler is schon 3 Wochen her. Ha? Du, wenn mir uns wieder da in einer halben Stund treffen, ha? Dann is er bestimmt da a Ruh eingekehrt. Ich wasch mich, versprochen. Nein, nix gibt's. Geh, Schatzi, Maus. Du kannst mich doch jetzt gar nicht so stehen lassen. Das ist ja wie Tierquälerei, leider nicht. Ha? Sei halt gnädig. Na ja, ja, also gut. Dann treffen wir uns in 30 Minuten da, gell? Ja, ja. Aber zieh dir was anderes an. Ja, freilich. Vielleicht, du weißt schon, da bist du immer so. Boah. Ja, hier stinkt's vielleicht nach Fackelmist. Da schau her, ha? Hat die alte Heislingerin da herinnen im Sausemper e kleine Spielwiesn. Da kriegt der Ausdruck Schupferhupfer gleich eine ganz andere Bedeutung. Und? War's für dich auch so schön wie für mich? Ja, was? Ach, du bist fertig. Na, auf deine schönen Lippen. Du bist aber ein Draufgänger. Meinst du das überhaupt ernst mit mir? Mei, Traudl, mit noch keiner anderen hab ich's erst so ernst gemeint wie mit dir. Versprochen. Uiuiui. Ich hab gar nicht gewusst, dass das Puzzeln so in die Füße geht. Bayern, des sammer mir. Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des sammer mir. Bayern und des bayerische Bier. Ja, dein Gewand ist perfekt, aber dein Gesicht, du bist ja ganz grün und blau. Ich bin geschminkt. Ich hab mir kein Lichtmacher drauf, damit meine Tante nicht aufwacht. Warum? Ist so schlimm? Ich hab's ja gleich gewusst, dass das eine Schnapsidee ist mit dem Täterätä. Ich glaub, ich kann dem Sandl gar nicht ins Gesicht schauen. Ich schau mich um. Hallo, bist schon da? Schatzi! Hoppala! Hast du mich erwartet? Freilich, gleich komm ich nei zu dir. Und dann geht's los. Dann geht's schon los? Ja, wenn's meinst. Oh. Der Sandl ist keiner von der langsamen Truppe. Na, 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 na. Auf was hab ich mich denn da bloß einlassen? Wenn das für der Täterätä normal ist, wie wird das dann erst in der Hochzeitsnacht weitergehen? Au, blöde Masken. Was ist denn passiert? Bayern und des Reinheitsgebot, des is unser flüssiges Brot. Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des sammer mir. habe mich gesehnt nach dir. Verreckte Zeislingerin. Ich werde mich nun ganz deiner erotischen Gewalt hingeben. Oh, mon amour. Oh, chéri. Chéri. Mein Wunderchérichen. Ah. Oh. Oh. Ja, sag einmal, Sepp, hast dich du heut gewaschen? Des san mir, Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des san mir, Bayern und des bayerische Bier. Bayern und des Reinheitsgebot, des is unser flüssiges Brot. Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des san mir. Na, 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 so eine Aufregung, gell? Sag einmal, bist du sicher, dass der Steff den ganzen Schmuck genommen hat? Ja, warum? Ich mein ja nur, gell? Ausgemacht war, dass da oben im Botschamperl drin ist. Ja, das ist ja sehr einfallsreich. Zumindest gelangt nicht gleich einer nei. Ja, hoppala. Hoppala? Hoppala. Ja, wie soll ich das jetzt sagen? Irgendwie ist da gar nichts drin. Ah, red doch keinen Schmarrn in die Welt rein! Leer! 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 Muss ja irgendwie helfen. Aufhören, hab ich gesagt! Ja. Die macht's nimmer lang. Ja, ja. Ja, dann watschen gehen. Nur noch eins. Des san mir, Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des san mir, Bayern und des bayerische Bier. Bayern und des Reinheitsgebot, des is unser flüssiges Brot. Bayern und des bayerische Bier. Bayern, jawohl, des san mir. Und dann braucht man halt auch nimmer Schupfer-Hupfer machen, sondern dann kann man umsatteln auf Matratzenratzen. Bayern und des Reinheitsgebot. Bayern und des Reinheitsgebot. Bayern, des san mir. Seid's freundlich. Ich hätt auch einen Stor dabei. Mei, du bist der Wahnsinn. Komm, ich zeig dir, wie Schupfer-Hupfer geht. Du hast doch einmal gesagt, man muss im Leben bloß jemanden finden, der einen so mag, wie man ist. Ich glaub, ich mag dich so, wie du bist.